Wel, croeso i chi i'r gell ar ddechrau wsnos arall. Gobeithio bod chi wedi cael penwthnos braf, yn sicr o ni wedi cael un llawer mwy hamddenol nag arfer gan mod i ddim yn pregethu ddoe. Saboth go iawn i weinidog i gael fod dan weinidog ethrwy'n arall, oedd hi'n braf iawn. Ac, um, Bore ddoe, oedd y radio ymlaen, fel arfer yr adeg hwnnw ar Forest Shield, dwi'n meddwl am beth eraill, ond o dewis llwyd i dewis can i ddechrau i raglen, can gan, gan Gwyneth Glyn, Adra. Mae'r cyfuniad o'r llais y gytar a'r geiriau hydolus yn gwneud i'n gan dwi'n i mwynhau mae'r rhaid mi gyfadda. Mi gyfadda fod dewi, iddo dewis y gan oherwydd herwydd yn bod ni'n sownd yn yn cartrefi ar hyn o bryd. Mae'r gan y chwarae ar yr hen ddiharau dos unman yn debyg i gartref, a waith i mi gyfaddau o'n i ddim am gefndir y gan a chwaith am y chlyser i ysgrifennu. Mae'n gan sy'n cyffwr rhywbeth sy'n ddofyn yn yn calonau ni, dwi'n meddwl. Yr hiraeth am wybod ble dan ni'n perthyn. Mae'r pennill cyntaf yn yr atgoffa ni o gymaint o ganeion poblogaidd sydd wedi sôn am deithio adref. John Denver, Country Roads a, a, mynd nôl i flaen efo gan y tebo'r pews ag eraill. Um, a dwi'n gwybod am yr hyraeth sy'n gallu codi'n ein calon ni am le. O fod yn teithio aml i ddwyrain Ewrop, gyda ngwaith yn cefnogi a glwysi fanno, wel, mae'n rhywbeth hyfryd am gyrraedd nôl adre. Ond mae can Gwynedd Glyn yn sôn am rhywbeth dyfnach na hyraeth am le. Mae'r ail bennill yn fynegiant o fod yn llwyr ar goll. Dwi'n i ddim lle dwi'n mynd, Dwi i ddim lle dwi wedi bod, s'gen i'm syniad lle dwi rŵan hyn a dyw awyr lle dwi'n bod. Mae'n y penyll wedyn am grydro'r byd ac yna'n yn y pennill nesaf er bod i bod i'n ychyn efin. Llunio'r llola, mae'n ma, ma gofyn, pan dwi ar goll o hyd? Mae'r ateb yn y gytgan. Does un man yn debyg i adre, meddai'n hwrth i fi. Does un man yn debyg i adre ond mae adran debyg iawn i di. Dyna sy'n gwneud cartre yn fwy na jyst lle, pobl, person. Rhywun arbennig sydd yna yn yn disgwyl ni, sydd yna yn yn caru ni. Heb y person hwnnw, wel, da ni ar goll rhywuset. O'n i ddim am pwy mae Gwyneth Glyn yn canu, Ond fi o'n i, mae'r hyn sy'n gwneud i mi frysio adref o bellteroedd Albenia yn ei Moldova. Ydy gwybod fod yna deulu, fod yna ffrindiau ac yn fwyaf arbennig a gwenan yn disgwyl amdanau. Person ydy adre i mi. Gallai fod mewn gwahanol lle, lle, ond os dwi efo gwenan, dwi adre. Mae yna hiraeth yn yn cael onen i gyd yn toes am gael perthyn i rywun, cyfru i rywun rhywun sydd efo lle i ni yn ei calonau. A dyna sy'n gwneud colli rhywun mor anodd. Yn y dyddiau hyn, o gyhoeddi rhifau o farwolaethau o'r coronafeirws bob dydd, da ni'n ymwybodol bod yna sawl cartref sy'n mynd i fod yn teimlo'n wag iawn. Bod yna rhywbeth sylfaenol ar goll, achos bod yna rhywun wedi marw o'r feirws yma. Yn tybed, ydy'r llirat yma, berthynas yma yn berthynas efo rhywun yn arwydd o rhywbeth dyfnach. Oes yna adre mwy sicr i ni yn rhywle? Ne, falle dylwn ni ddweud, oes yna adre mwy sicr i ni yn rhyw un? Fe ddwedodd Austin Sant ar ddechrau i gyffesion, fe'n creaist er dyfwyn dy hun, ac mae'n calon o'n anannu ddig nes i ddi orffwys yn o'r Dych chi'n orffwys mewn cariad tragweddol. Dych chi'n mwgwch wybod eich bod chi'n ddiogel ymreichiau anfeidrol yr un sydd wedi'ch creu chi, wedi'ch magu chi eich meithrin chi, ac yn wir sydd wedi gwylio dros do chi bob eiliad o'ch hoes. Dyna ni newydd athlu'r pasg. Be nath i mae'r Magdalen fynd yn y bore bach cyn ei ddioleuon iawn hyd yn oed at fedd oer lle oedd hi'n drachmygu oedd na gorff marw. Ond mi oedd hi'n credu bod hi wedi dod o hyd i'r cartref hwnnw yng nghariad yr arglwyddiad sy'n grist. Nid y cariad rhywiol mae cymaint yn ceisio bortreadu pan maen nhw'n sôn amdani hi, pan mae hi'n i adnabod o wedi'r atgyfodiad, mae'n i gyfarcho fel meistr neu me athro, rabwni, mae'n dweud. Nid y cariad rhywiol ydy hwn. Ond rhyw sut oedd hi'n gwybod fod na le yn ei gariad o oedd yn mynd i oroesi pob dim, pob feirws, pob afiechyd, pob dirmig a phob gwrthwynebiad gan bobl eraill. Ond i dod i wedi'i glywed o'n dweud, dewch yta fi, bawb sy'n blinder awg ac yn llwytho, ac fe roedd â fi o'r fwystrau chi. Ac o'n i fedrwyd disgyblion adrodd i eiri wrth ein hw yn oson y cafodd ei chi yn hyf yn had, a mae llawer o dregfannau. Pen a byddai felly, a fyddwn ni wedi deud wrth eich fy mod yn mynd i baratoi lle i chi. Ac os a fydd paratoi lle i chi, bydd o fy nôl a'ch cymryd chi ataf y hun, er mwyn i chi fod lle i fi. Dim eisiau chi boeni, meddai wrth y disgyblion. Dwi'n mynd i baratoi cartra i chi. Ac yn y cartra yna, y peth mawr ydy, mi fydda i yno efo chi, a mi fyddwch chi yno efo fi. Mi gafodd gobaith mae'r gnoc pan welodd ei meister yn cael ei ladd drydi ynghynt mewn ffordd mor o grelon. Ond rwan, oedd hi'n gwybod na allai hyd yn oed casineb y gelyn a thywyllwch y bedd ddifethau'r cartref hwnnw oedd hi wedi dod o hyd iddo yn Iesu o Nazareth. Mae'r hen emyn y dyd, pwyso'r bore a harfyn heili, colli'r heini a prynhawn. Pwysa elwaith ar gyfeillion, colli hwythau'n fi iawn. Pwyso ar hawddfyd, hwn yn siglo, profi'n fi newid byd. Pwyso ar iesu, dyma gryfder sydd yn dal y pwysau i gyd. Heddiw, mi fedrwn unna ddeud, do sy'n man yn debyg i adre, ond mae adre yn debyg iawn i'ch di. Gydwch chi ni weddio. Arglwyddyn diw, da ni'n deall ti ddim o ti wedi'n creu ni efo'r hiraeth yma yn yng Nghylone am berthyn. Ac yn y pen draw, fod ein hiraeth am gael perthyn i ti. Ti di gosod tragwyddoldeb yn yng Nghylone a bydden ni'n bod yn fodlon nestrwch o hyd i i'r un sy'n mynd i'n cadw ni i tragwyddoldeb. Da ni'n gofyn o dad y byddai di efo ni heddiw. Byddai di'n gwylio dros ni. Os da ni ddim yn siŵr O beth sy'n digwydd, na lle da ni fod, helpa ni i glosio at ti, ac at Iesu Gris, yr un ddyddodd, ddeuwch ataf i, bawb sy'n flindderog ac yn llwyddog. Amen. Wel, gobeithio i chi ddod da heddiw, dan ychbendith.